Noddu Mesra Kukulmani Parani Bukuk Priyanka Tripura Bofani Bumung Lolito Tripura Kebo Koromsara Kaijai Tanjak Tabo Hungkai 2 mas Romoi Haya Yakung Yagrubun Jak Hamoi Maya Bisna Kalajak Obahike Tongmani Je photo obongkha Haya Tongphuni Hungkai Tabo Parani kaisa Kukulmani Society group ni tongo group ni bisikdebo ja phari tei khoksa phari khongni phari bono bini je obahai serious condition nungoi subaju khaileka kayara nongni rang jokuloi tabo Silchar hospital telangjak poila hingkai makanda telangmani bini bagoi bithiko rihne sai holjaka hingkai nogo phaioi 4-5 din ni yagulo Silchar telangkha tabo hingkai asogoi manirok samkha yakrok biagrok boykha kisimisa hamoirok nai mankha hingkai jung joto je subaju khainai rok jotono tini sak jotono khushi ongnani nango ta hingkai bukuk Priyanka Tripura serious ointokmani tabo asok basa kogrokbo kisimisa sai mankhana hingkai mairok kholisa mankha himoi mankha kisimisa obahai okmani bagon hingkai sini maya ganang khaganang parani Kukulmani Society group ni takhok bukhurok jonobasok subakha bongni list angronai naidi hingkai jung obahai ke no joto subalaina nango jung sudo sini parani mangya oino parani bo jung obahai mankha hingkai jung subalaio sini je Kukulmani parani takhok bukhurok hingkai hambai jotono je sumamung ronai ba subanai takhok bukhurok no jotono gamkurung gai so basuk subakha so bumung list naidi ang tabok rogoi ronai.